Nyob zoo, nej kuj yog sawv daws tuaj tias Zuag cas tsis pom koj los live xwb lawm thiab tsis pom koj los ua video tso hauv Facebook lawm. Twb yog ib zaug no ces muaj ntsis tsis tshua khoom los thiaj li tsis los live xwb thiab thiaj li tsis los ua video tso hauv lawm na yom. Tiam sis kuv kuj tseem plhuav duab tsis qhaj li na qhov no yom. Ces kuj qab tsam los khoom lawm thiab ces qab tsam los ua video ntxuav muag dua rau nej saib na yom. Kuj yog hais tias tej nab li kuv tej hnaib kawg nkaus li yom, tiam sis nyob rau ntawm cov nyiam nyiam thaij qhov peeb ces kuj tias tham pab das xwb li no yom. Tsam lawv tsam hais tias tham pab xaj xwb na. Ces kuv Zuag xav qhia rau nej na yom, leej twg xav tau lub xab npum kas fes uas ntxuav qhov peeb pawv zoo tshaj plaws na yom, es yus ntxuav kiag xwb ces tshuaj twb pawv lawm yus tseem ntxuav nws thiab tsis laib siv xab npum ntau ntau na yom. Ces qhia rau nej kiag xab npum kas fes yog lub uas ntxuav tau tshuaj pawv zoo heev li na, thiab sau yus cov qhov peeb pawv zoo heev li os. Nej saib, Zuag ntxuav nej saib no na, nej saib ces nej yuav paub zoo tias huv los tsis huv na yom. Puas muaj tseeb tiag qhov tias yuav ntxuav tau huv mus ko na yom, es nyob qhov tias ntxuav tau huv tshaj plaws na. Thiab nws tseem pab tau yus ntsej muag dawb mov xais tuaj thiab os. Hais ncaj qha tias Zuag tsis yog ib tug neeg nyob hauv tsev tas li, kuj yog tus neeg ua liaj ua teb ces yus lawv tawm tawm mus tim saum ntuj tej ntawd ces yus kuj tsis yog neeg dawb dawb heev thiab yom, li lawv hais tias tham pab xaj xwb na. Yog hais tias koj yog tus neeg uas tsis tshua laib mus tim tshav ntuj npaum cas na, koj los siv mas koj ntsej muag yuav dawb tshaj kuv lub no na yom. Ces yog leej twg ho xav siv thiab ces kuj sau ntawv Zuag tau na. Zuag muaj phoob xoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Thiab tsis tas li ntawd los peb kuj mus saib kuv cov duab kuv muab txiav cia tom no ua ke na. Los kuv hais ncaj qha tias kev yus thaij duab na tsis tas pes yus yuav thaij nab lam kom zoo zoo nkauj es yus thaij duab thiaj zoo nkauj na yom. Koj nab lam tsis zoo nkauj los koj thaij tau koj mam coj los txiav no xwb yeej zoo nkauj heev li os.